Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа тӗл пулчӗ. Ҫакӑ уҫӑ хула проектпа пурнӑҫланса пырать. Ыйту-хурав мелпе иртекен тӗлпулу 3 сехете яхӑн калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ вӗҫленчӗ. Пухӑннисем хула аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ халӑхпа час-час тӗл пулать. Апла пулин те ҫынсен ыйту нумай. Микрофон алран алла ҫеҫ куҫса пычӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи тунӑ ӗҫсем пирки каласа кӑтартсан, юбилейлӑ ҫул 10 ача сачӗпе 2 ҫӗнӗ шкул уҫӑлнине пӗлтерсен ыйтусем пуҫланчӗҫ. 40-е яхӑн ҫын ыйтӑвӗпе сӗнӗвне итлеме тӳр килчӗ пуҫлӑхсен. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем вӗренӳ ҫурчӗсемпе ыйту ҫӗклерӗҫ. Вӗсене юлашки ҫулсенче шкул ҫивиттийӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетни, территори тавра картасем тытни хӑрушсӑрлӑх енчен витӗмлӗ пулни савӑнтарать. Ку тӑрӑхра нумай пулмасть уҫӑлнӑ 2 бассейнра эрнесерен 1000 ытла ҫын ишме пултарнӑшӑн хула ертӳлӗхне тав сӑмахӗ калаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ шкул садик уҫӑлни аван. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене машинӑпа вӗренме илсе килеҫҫӗ. Ҫакӑ чӑрмав кӑларса тӑратать те иккен. Ҫуран ҫӳрекенсен транспортпа пӗр ҫулпа каймалла. Ленинла Комсомол урамӗнчи иккӗмӗш пуҫламӑш пӗлӳ паракан шкул патне пыма тротуар пулсан аваннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Алексей Олегович ку ыйтӑва кӑҫал татса пама май ҫуккине, ҫитес ҫулхи сана палӑртнӑ чухне ҫакна куҫран вӗҫертменнине каларӗ. Пир тӗртекенсен микрорайонӗ юлашки ҫулсенче илемленсе пырать. Кунта 17 урам, 5 тӑкӑрлӑк кӗрет. Ку тӑрӑхра халӑх пуҫарӑвӗпе кану, спорт лапамӗсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал тата тепӗр программӑна хутшӑнса кӗркунне 38 йывӑҫпа 150 тӗм лартма палӑртаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ача-пӑча скверӗнче ҫын татӑлмасть. Ватти-вӗтти кашни кун унта вӑхӑта ирттерет. Анчах пӗр чӑрмав пур. Ҫынсем уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнта асфальт юхӑнса кайнӑ. Ӑна ҫӗнетме ыйтать те ку тӑрӑхра пурӑнакан халӑх. Хула ертӳлӗхӗ ячӗпе ҫыру ҫырса килнӗ вӗсем. Алексей Ладыков ку ыйтупа ҫитес ҫул ӗҫлессине палӑртрӗ. Хулара пурӑнакансене кадет тата ОВОС умӗнчи скверсем килӗшеҫҫӗ. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи фонтан та тыткӑнлать ҫынсене. Ҫак илемлӗ вырӑнсем тата та пуласси интереслентерет вӗсене. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ 17 проект хатӗрленӗ. Вӗсене кӗҫех уҫӑ хула порталта сӳтсе явма пулӗ. Чи нумай сас пухнӑ ӗҫсене маларах тума пуҫлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 170 миллион тенкӗлӗх 3 проект вӗҫленмелле. Халӑха ҫурт картишӗсене юсама вӑхӑт ҫитни канлаштарать. Пуҫлӑхсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хулипе 41 вырӑнта 25 миллион тенкӗлӗх юсав пырать. Калинин районӗпе вара кӑҫал 19 нумай хутлӑ ҫурт картишӗ илемленет. Унта валли хыснара 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе вара хулара 500 картишре юсав тумалла. Алексей Ладыковран утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Муркаш районӗнче пулнӑ аварире унӑн ывӑлӗ пулман тесе те ыйтрӗҫ. Пуҫлӑх вӗсен килӗнче Ауди машина ҫук терӗ. Ывӑлӗ унта пулнӑ, вӑл айӑплӑ пулсан Алексей Олегович питӗ пӑшӑрханать. Телее никам та вилмен, аманнисене хӑвӑртрах сывалма сунать. Алексей Ладыков тӗлпулура хускатнӑ ыйтусемпе халех ӗҫлеме пуҫланине палӑртрӗ. Микрофонпа каланӑсӑр пуҫне тӗлпулура пуҫлӑх ячӗпе 50 ҫыру алран тыттарчӗҫ. Тепӗр уҫӑ калаҫу вара ҫулталӑк вӗҫӗнче иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Раевская, Борис Андреев.